Tuchun caan ah kan fapa, kan naupa Ben nih a kan kaltak lio caan ah kan ngaihchiatnak rak kan hrawmpimi nan dihlak cungah a hmasa bik ah kan i lawm tuk ti ka chim hnuah Pathian velngeihnak le daihnak cu ngaihchiami hna ngaihchiatpi dingah a rami nan dihlak sinah a thar tein rak phan ko seh. Tucaan ah kan ngaihchiatnak hrawmpi awk a rami Pathian dawtmi fanu fapa vialte hna Pathian bia hi van ngaiṭi hna hmanh usih. Ka rel dingmi Baibal ca hi Pathian sal, Pathian rian rak ṭuanmi kan fapa Benjamin bantukin Pathian na rak kawh i Pathian nih thlaw chuah i Pathian nih a hmanmi pa nih a rak ton vemi chungin biatak a chimmi si. Kan zapi te caah hin Pathian nih thlaw chuah nannih ca zong a si lai, cu pa ca zong ah cun si, kan fapa Ben a ca zong ah si, keimah ca le nangmah ca zong ah a si lai, a fekmi ai ṭhial kho lomi Pathian bia ka van rel lai. Job a ngan pakhat caang 21nak Ka nu paw chungin taklawng in ka rak chuak hi taklawng in ka kir ṭhan ko lai hih. Bawipa nih a pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Hika zawn te ah hin Bawipa nih a pek i Bawipa cu thangṭhat si ko seh a ti lo. Bawipa nih a pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa Pathian min cu thangṭhat si ko seh. Khati kha ka chim rih lai lo nain nan von ruah awk caah pakhat te ka Baibal caang rel khawh bak ah ka van tan ta duhmi si. Cun Job ṭhiamṭhiam a ngan pathum a hme pakul le panga ka ṭih tukmi thil cu ka cungah a rak tlung i a si sual lai tiah ka phan tukmi cu atu hi ka ton cang tiah Job nih a ti. Taklawng in kan hong chuak. Atu cu kannih vialte cu a kan kaltakmi cungcung thlah kho in kan nung rih. Taklawng in kan kir rih lo. Asinain kan kir te lai. A karlak ah Job nih ka nunnak ah hin ka ton sual lai ti ka phan tukmi, ka thinlung nih ton ding a ṭih tukmi cu ka cungah rak tlung ti. Cucu a fanu le a fapa hna an thihnak kong he a si. Kannih vialte zong nih hin kan zenhmi, kan ṭihmi, kan awlokchonmi cu mah cucu si. Sinain kan ṭih zongah, kan zenh zongah kan cungah a phan ve te lai. Hihi Pathian nih mi vialte ca thluachuah cangmi a si. Asinain cuka cun a dong lo. Job a ngan pahlei kua, a hme pakul le panga in pakul le pasarih ah khan ka khamhtu cu a nung ti ka theih. Ni donghnak ah khin hi vawlei hrimhrim ah hin a ke in a hung dir lai. Ka titvun hna hi an rawh dih hnuah I know hihi ka theih. Zei hi ka taksa a thu le a rawk dingmi pi hrimhrim hin Pathian cu ka mit in ka hmuh lai ti. Job nih hi Bible ca chim ah hin ka vun le ka tisa hi King James Version le bang cun rul rung an ei la a rawk dih la vawlei ah a cang lai. Asinain I know this hihi ka theih. Zei cu dah theih? Hi a rawk lai rulrung na ei dingmi vawlei ai cang dingmi hi taksa hrimhrim le hi mit hrimhrim hin ka Bawipa a ra ṭhanmi kha ka hmuh ṭhan lai ti. Hallelujah. Kan hnu zarh April ni 28 ni ah khan khuaruahmi ka thinlung ah hin a um. Khua pahnih te ka ruat i tuah saduh ka that i tuah kai tim. Le cucu zei thla si tiah cun pakhatnak cu thaizing ah ka fale vialte le an innchung le ka tule vialte hi rawl ka cawk lai i an inn cio rawl ka dangh hna lai ti kha a pakhatnak i kai timhmi cu si. A pahnihnak cu COVID-19 ruangah biakinn ah tuchun bantuk i kan i khawmh khawh lonak hi kum khat rengpi lo si. Cucaah cun church at home kan ti le mah le inn cio ah kan i khawmhnak a sau tuk. Cucaah cun ka tu ka fale vialte ka auh hna lai. Ka fale dihlak ka auh hna lai i zarhpi ni nizan kha zarhpi ni cu pumh ka sawm hna lai kan inn ah. Cuticun an sinah lawmhnak ka chim lai i Pathian sinah lawmhnak kan chimṭi fawn lai ti kha saduhthahmi ka thinlung chungah a um. Cucu April ni hlei ni 28 si i ni 29 zing ah zing ah ka tho i ket ah khin ka dir. Cu ka dir lio cun motor hung chuak. Aw ahodah? Zeidah nan ti lai ka van ti hna i Ben nih a motor thlalang kha tangah a van thlak i a mui ka hmuh. Le an van chimmi cu Ben a dam lo le sizung ah kan kalpi lai zing te ah an ti. Le cuticun aw a ṭha va kal u khoika OSC ah dam lo hnu hnu hi cu a ṭha cemmi cu sizung panh tuan hi ṭha va kal u va kal u tiah ka thlah hna an lan. Cuticun sizung ah cun an um i ka thinlung ah chuah ning bantuk tein rawl cawk pah ah sizung ah cun ka va veh hna. Rawl cu ka cawk i kardon te chung, thawng te chung ka thinlung um ning bantuk tein ka pek hna. Asinain annih chung tu cu sizung an um i ka thinlung he chuak tukmi te kha an ka ei piak kho ti lo. Le ka van chim duhmi cu a thaizing ah khan ka veh ti hna lo. A fanu te Iris he fim ngaimi si. A hong i Pu Pu Bishop ka pa cu a dam deuh. A tuai a ṭumi kha sang deuh le rak si ko, a dam ko la a ti. Kha kha kai rinh. Telephone ka auh hna i an tlaih khawh lo caah a dam deuh ko cu teh Iris nih a chim ko hi ka ti i kha ni kha cacawn ningani kha an sin zong ka veh hna lo. Asinain zan kan hong riak i zinglei khuaceu hlan ah ICU phan ti si. Cuka cun a fanu hmuh a duh lai van hruai pah an ti cuka cun kan va kal i kan ruah lo ning piin a tuak zong kan tuak bal lomi kha Job nih ka Baibal caang relmi ah ka cungah a tlung sual lai ti ka phan tukmi, ka thinlung in ka ṭih tukmi ka cungah a hung phan hi teh a timi bantuk khan kan cungah a hung phan ve. Le a pahnihnak ka saduhthah kha Bena te chungkhar ruangah hin kan dihlak tein kan tlinh lo. Pakhatnak tu cu rawl ka dangh hna lai ka fale ka tule vialte anmah chungkhar lawng sizung an um ruang an tlin lo. A pahnihnak ka saduhthah cu Thawnga le a innchungnu Siamte an fale paohpaoh Kardon le a innchungnu le an fale paohpaoh Bena le Zuli le an fa zarhpi zing ah pumh ka sawm hna lai. Kan inn ah kan i pum lai i an sinah lawmhnak bia ka chim lai, Pathian sinah lawmhnak kan chim lai. Cu i lawmhnak biachim ding kai timhmi cu ka chim manh ti lo. Le atu ah hin ka chim lai. A dang nih cun an theih lai. Anih tu nih cun tisa cun a thei ti lo nain fiang chin chin khin Pathian pennak in a ka theihpiak ko lai. Ka chim dingmi cu zei thla si tiah cun Kha ka fale hna, Pathian nih nihin ni caan tiang in a kan hruainak hi cauk ka ṭialmi kha pahnih kha carel cangmi zong na um lai. Mamet bu daw eng met ka zan mang manh lo thluachuahnak ti khi si. Hla zong in ka tuah le hlasak thiam in ka sak piak. Pathian nih a kan hruainak hi kan zan mang manh mi lomi pinah a si. Pathian sinah lawmhnak chim ding hi tam tuk kan nei ti kha chim i Pathian sinah lawmhnak chim ṭi. Cu hnuah an pa sinak in an sinah lawmhnak ka chim dingmi cu mah hi si. Lai holh ah lei le ha, nu le va ti kan nei. A sullam cu kan lei le kan ha hi ai nei tuk le ni chiar te khi ti khin a lut ti khin a chuak ti khin um peng ko nain zeitik hmanh ah i rem te hin an cawlcang peng ko. Na lei a dam ko i na ha ṭhat ko ahcun ai neih niam tukmi an si ko nain ti hin an um le an cawlcangh ning te kha anmah lam te an cawlcang peng ko. Asinain Lai holh ah hin tongh tuk hmanh ah tlah puk dihmi at an ti. Cun lei le ha hmanh ai seh lo maw ti um. An chim duhmi cu lei le ha hi ai rem tuk in Pathian nih a siammi si ko nain zeiti maw caan te ahcun ai neih tuk hratmi cu dak te ai seh sual caan a um. Nu le va zong hi cu bantuk cu si ti hi Lai phungthluk ah kan neihmi a um. Cucaah cun ka fanu le ka fapa hna, nu le va nan sinak ah nan tuah thum hin i sik, i ṭhiat, i mawhchiat caan nu le va karlak ah hin a um kho ko. Asinain nihin ni caan tiangah Kardon te nupa an i si le an thinhang le an i auh le an i khuan le ti kha an pa nih ka thei rih lo. Thawng a te nupa le bang hi cu kannih cungah kan um, annih tang an um. Zeitik hmanh ah an i auh hi voikhat hmanh ka thei bal lo. Siam te nan pa he an i sik i hmaichia pi innka i hong chuah zong hi ka hmuh bak lo. Ka lung ah a chuak tawnmi cu hmun ṭha pa nih kum 60 kan nu he kan i umnak si cang le voi khat hmanh kan i si bal lo ti. Ka pu ka zum bak lo ti. Hong ka zum ko. Ziah nang zeihmanh a thei lomi nih cun na ka zumh lo. A theimi nih pei hi ka chim hi na thei lo maw ka ti. Ah, nan i si ko la ka ti le kan i si bak lo. Kan khuapi te hal hna. Cu pinah sik ahcun khua zong kik pah ding si le kan nu khua kik zong hohmanh nan thei la lo. Ka sik zong an thei la lo ti le aw cu tluk i nupa i dawmi hna cu ka ti le hngar awk ṭhalo an si kha ka rak tuak bal. Le cu bantuk cun Bena le Zuli zong si hna selaw hika hmunkhat te kan um le an i sik, an i ṭhiat, an i hro, an i cer voi khat hmanh ka hmu bal lo. Cucaah cun nan pa nih, nan pu nih lungrethei in cu ti deuh in kha ti deuh in tiah remh awk, sik awk, mawhchiat awk, caak awk in voi khat hmanh kan hmuh hna lo hi ka mo le nan dihlak cungah ka tupa na cungah kai lawm taktak si. Hi Pathian thluachuahnak si, Pathian nan ṭih ca zong a si. Hi bantuk te hin Pathian sinah lawmhnak ka chim, nan sinah lawmhnak ka chim hi kal peng i zuam u ti kha nizan zarhpi ni ah khan au i chim kai tim nain ka chim manh lo. Ka rawl dangh duhmi hmanh cu a can ceu lawng ka tuah manh tluk khi si. Le seherhmi tampi kan nei ko. Cu seherhmi tampi kan nei le bena le bang hi cu ka fale kai bochan hna anih chinchin hi ka tupa sinain kai bochan taktak. An cawlcanghnak ah kardonnak hin a ngakchia deuh nain a cawnnak le a rian tlaihmi zong ah siseh a cawlcangh ning zong ah hin upa deuh cawl in a cawl caah hin ka fapa pahnihnak bantuk bak ah ka thinlung ah hin a um. Le Mizo nih cun makpa an ti le Halkha holh i van leh ahcun zohchia ngaimi khi si lo le a si le Mizo holh hin makpa ti khi van leh taktak ah zei khi dek si hnga. Halkha holh cun makpa ti cu ai dawh lo ngai. Le tupa kan nih nih cun kan ti fanu le pasal hi. Le ka tupa ti zong ka ti bal lo. Ka fapa. Cu hmanh ahcun pahnihnak tluk ah hin ka thinlung um. Kardon tu hi fapa hniang a hniang lei si caah pathumnak ah ka chiah le cuticun ka thinlung a ummi si. Kai bochan taktak hna. Ka chim dingmi zong kha ka fale ka thinlung nan ka nuamhter. Ka fale kan bochan hna. Ka fale kan zohthla tuk hna hi ti kha chim ka duhmi ka si. Le kawi Ben tiah kan hei auh tawn. Zeimaw caan ah Bena tiah kan auh le Bena le bang hi cu talented talent tampi in Pathian nih a thawmhmi pa a si. Le music a thiam. Cu pinah hlaphuah thiam. Cu pinah a sak zong a thiam le khuai zong amah tein ai chuah cang le mi tampi nih ngaih a si cang. Cu lawng hmanh si lo cun a rian ṭuannak kong ah hin Dean of Student a tlai le siangngakchia pawl hruai zia hi a thiam taktak. Atu ah kan pastor pa nih a chim cang. Zei kan tuah paoh ah hin hika graduation day kan hman ah maw, Christmas kan tuah maw, crusade kan tuah maw, zeizong vialte hi amah nih hin steering a tlaih le hitihin kan tuah lai, tihin kan chumh lai, tihin kan tuah lai, tihin kan khan lai, hitihin songbok kan chiah lai ti vialte a kan tlaitu si. Cucaah cun tu zing zingka te khan ka tho. Le hi kan chumh chuak ning kan si tikah kawi ben a um ko cu ti phun khi ka thluak ah a um. Sinain ka van ruat ṭhan le aw um ti lo. Cucaah cun voi dang bantuk khan ka lung a ngam kho ti lo. Cucaah cun inn tangah ka ṭum le dining hall ah hika hin ka fapa thawng ṭha tang te hna, kardon te hna, bena te hna, sayate dangdang zong cu tluk i bochan khawh an rak si lo lio ah puai lio siseh zeizong ah siseh a hme tein a lianpi tiang keimah nih ka rak tuah bantuk khan zing te ah tuzing cu ka ṭum le coka zong ka zoh. Ka chim duhmi cu a lianpi lawng si lo a hme te tiang hin kai bochan taktakmi ka fapa a si. Le siangngakchia hrimhrim nih hin an dawt, an tlaihchan. A kan kaltak zan ah khan Sia Khen Tling he telephone kan i chawn. Cu ahcun a van chimmi cu Haikhawl i kan pastor Lian Hnin fapa kha na thei maw a ti le aw ka theih a hum ai tel ko kha a ti le aw Bawi Lian Hum si ka ti. Pathian nih kei thluachuahnak a ka pekmi cu ka Bible siangngakchia pawl hi a tlangpi in ka theih hna. A graduate mi thong reng lo an si cang nain ka theih ko hna a tlangpi in ka philhmi zong cun um pah ko lai nain cucu Pathian nih thluachuahnak a ka pekmi si. Cu pa cu kum khatnak lawng a kai le tu kum ah khan aw ka theih ko kha pa kha Bawi Lian Hum Hum na ti ahcun Bawi Lian Hum si ko la ka ti le aw si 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 Bawi Lian Hum si. Kha pa nih khan a pa sinah kan pastor sinah ka pa kum vui ce kei cu sianginn kai huam dawh ka si ti lo a ti. Ka kal ti la lo. A pa nih zeicah a van ti le ka saya pa a kal rawh hnu hi cu GFA campus va kal kha ka lung a tho kho bak ti lo a ti tiah van ka chimh. Cucu kum khatnak lawng kai rihmi pa te si. Le ka hei chim duhmi cu Dean of Student a si bantukin siangngakchia pawl a hruainak hna, a zohkhenhnak hna hrimhrim ah hin kan i uangthlar, kan hmaihngal, cun kan i lunghmuih tukmi pa a si. Cu lawng cu si rih lo. Pathian rian ṭuan lawng si lo Pathian nih kan chungkhar i a kan pek tikah hin a nun hi ka zoh. A hme cem ah ar zuat, ui zuat, vok zuat tiang hin kardon he le bang hin cun unau zong an lo lo, putu zong an lo lo, hawikom khi man lawh deuh zei khi dak an i zul peng le atu zong ah hin upa cem simi Jeremy pa thawng thawng ahi ar zuat huam lo uico dawh zuat he ca huam ve sinan cu zong cu thlaruk ma zuat zuat hai ti lo saṭil zuat huam lo cemmi hi bena le kardon le kei hi kan huam tuk le tu hi kan chawnh ve cang le nizan ti ni hmasa deuh khan ka pa ar in hong ka sak piak ve ko na ar zuat bantuk hi zuat ka duh tuk ve ti khi si Ka chim duhmi cu kan chungkhar ah Pathian nih a van kan pek tikah hin fuse kan chuih tikah team khat ah kan ṭang. Lente kan i celhnak ah siseh, zuatnak ah siseh, a bik in Pathian nih a kan pekmi Bible siangngakchia pawl dawtnak thinlung kan neihmi zongah hin kan chungkhar ca hrimhrim ah Pathian nih pumkhat ah a rak kan pekmi si ko ti kha kan hung fiang. Cu pinah cun a cawn le a rian a si bantukin Bena hi talent tampi in Pathian nih a thomhmi pa a si ka ti cang kha. Falam Laiholh a thiam tuk. Hakha Laiholh a thiam tuk. Mizo Laiholh zong hi a thiam tuk fawn. Tidim tu cu ka hal bal fawn lo, kan i chawn fawn lo. Cu pinah cun Kawl holh a thiam tuk, Mirang holh a thiam tuk fawn. Le a tuanbia kha ka rak thei lo le atu an van chim ah khan a ngakchiat lio te pei Mirang sianginn an rak chiah ti kha tu ceu hi ka lung a pem ve. Mirang holh a thiam, Kawl holh a thiam. Le kai bochan taktak mi si. Atu ka van chimmi ka cauk Mamet Budaw Engmet timi kha ka zan mang manh lo. Dr. Clifford zei kan ti hnga hi hi ka ṭial duhmi hi Mirang ca si. Kan pu nih minute pathum li te khi bia ka chim le Metropolitan Bishop kan ti le tu America ummi Dr. K.P. Johannan nih ka bia minute pathum hrawng ka chimmi bak kha ka fapa he au TT ra na pa nih a chimmi hi cauk ah nangmah ṭawan kan pek nan ṭial la ti. Cu tikah kan hawipa kan member pa Kawl pa caṭial pengmi pa si le Daniel Ni kan ti. Cucu anih nih ṭawan a pek chin. Ni chiar ka huam lo zong an hong ka thawh le ka zung khan ah chim cang ti si le ka chim thluahmah. Laiholh chim cu siselaw kai ol deuh hnga. Kawl pa si le Laiholh pakhat man thei lomi sinah khan Kawl holh cun ka chim le ni nih he a ṭial. A ṭialmi vialte kha Kawl pa nih a ṭialmi Kawl holh cu ka tupa Bena nih hin Lai pa nih editing a tuah. Editing a tuah piaktu cu ka tupa hi si. A tuahmi vialte ka zoh le a ṭialtu pa kha ka hmuh tawn le amah zong a khuaruahhar. Le remhmi kan neih paoh zongah Sia Ben kan pek la ti peng ve. Le amah hi edit a kan tuah piaktu pa a si hlawhtling tein cuticun Nine King Khin nih computer kan type piak i cauk hlawhtling te ah kan chuah. Ka chim duhmi cu Pathian rianṭuan ding rianṭuan ṭi ding tampi kan nei rih. Le talented zong a si. Talent tampi he Pathian nih thawmhmi zong a si. Cucaah cun hika hin ngaihchiat a kan tuarpimi tuchun caan hika hmun a rami vialte hna zong hi hika in nan chuah pah ah khin ka cauk kha ka cauk ṭialmi ka tupa nih Kawl holh a ka remhpiakmi vialte ka chimmi cu Bena ka khuaruah bak na har Kawl holh na thiammi hi ka cauk ṭialtu pa Daniel ni hrim a khuaruah har tuk khoika hme hi Kawl holh hi na thiam Julie hi a ngakchiat lio in Rangoon ah ṭhangmi si. Rangoon ah sianginn a kaimi si le nan nu he let tam tuk in na tai hi tiah a sinah lunglawmhnak ka rak chim bal. Cucaah cun ka tupa kutchuak simi ka cauk zong kha khi ka innka khin pumh lawipa ah a rel huammi nan um ahcun nihin ah nan ngaihchiat pimi nan hong thlahmi a kutchuak a simi kha ukkhat te cio tal cu i lawipi te u law vong ka rel piak cio te u ti kha hika hmun hin ka van chim pah duhmi a si. Minung lei ruahnak cun hitihin kan pu turual kan pa farual Pathian nih kan pekmi rianṭuan ding tam tuk kan nei rih kan ti lio ah minung lei i ruah awk a ṭha lomi Pathian nih a inn ah a auh tuan hi poi kan ti taktak. Voikhat cu Mizoram in kan hong tlung i 1994 si maw kha Dr. Clifford. Mah cu kum Khrih mah cu kum Christmas lai te ah cun Mizoram in kan hong tlung. Ka cauk zong ah khan ka ṭial chih. Imphal ah damiah nih an kan ṭaihnak kong ka ṭial. Motor accident kan tonnak zong ka ṭial. Zeicahtiah cun zanmang manh lo thluachuahnak ka ṭial caah khan Imphal ah phaisa tampi Aizawl bank ah kan ṭho i Imphal leng kan van i hel i More thlen ding si. Cu ahcun lampi ah damiah nih an kan ṭaih. Damiah pahnih pathum kha lamkam an rak dir le ka cauk ah khan tling tein ka ṭial. Pathian nih ka thinlung ah hngalhternak a ka nei ko nain kan phaisa thlengtu pa nih a kan el peng caah zan le ah kal loin arkhuang ah damiah palik ralkap mifir zong an um hlan ah kan kal la a kan ti caah zan ah Imphal ah kan riak i arkhuang bus hmasa cem ah kan chuak. Lamkam ah an rak dir i damiah pawl kha an van kan kham cu driver pawl an dir annih cu an theih cia men lai. Pathum an hong lut le khatlei kap ah hnulei kha an kan ṭhing. Hmailei ah driver pakhat nih nam he ṭhing mawng ti si. Le kha kha Dr. Clifford te hna ngam ngai le khuadang a rak zoh caah sela an nam zong hmu lo an biachim zong kha hmu lo artlang te cun kan ṭhu ko nain le kha lio kan cun COVID-19 um lo nain an an hmur an rak i tuam ve. Pawua khin ka hin an i ṭem le tihin ki tuk ca ma si ma zei dek. Tu lio COVID-19 he nan rak i rem ngai hnga. Clifford nih a to hmun in ziah hme hi ka lei pawl hi hmur ṭem hin uar hnga a ka ti. Le oh ka ti le ka let lui lo. Hi hmur ṭem an uar tuk hi ziah hi ti hmur ṭem an uar hnga ti le vante dami an kan ṭaih hin thei lo maw dami an kan ṭaih e ti le a lau ciammam le a si hi kan unau kanmah pahnih cio nih dami a ṭaih cu a ti le thang tuk hna na holh sual la ti kha ka phang le van ṭhat ah kan phaisa vialte kha atu lio nguai hluai bantuk hin Imphal ah kan chia le Moreh ah tho ding in catlap te kai ken hi zei the si an ti le zeidang holh cu ka thiam lo le Hindi holh ka thiam chun te cu ca si ko hi ca timi kitab kitab ka ti le okay an ti le an ka thlah kha khan folen an kan ti le artlang ten tan siu an kan ti elo Clifford he an van tlaih le foreign pa sin ti ko rua he ka ti le khat lei kap khan zei thei lo in No, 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 no foreign, Mizoram, Mizoram tiah cun kai au sek le a donghnak ah khin Clifford nih a ho hme ka tluk dami a ṭaih lio Mizoram tiah au sek mi ka si te nangmah chan rua keimah ka si ko cu ka ti le ka ti khan harnak kan rak tong ṭi bal India ram kan kal ah Bible ca kan phur kan Bible ca a lak in Rangoon kan phak pi la le kan phaw la kan ti Clifford nih Bible ca a lak i phawt khawh ding Bible Society hmanh a cawk awk rak um lo lio ai nuam tuk ning le ho halin ning le khat le kal ning le ka mitthlam ah hin a cuang peng tawn ruah lo pi ah siallam le se karlak ah bus kan i cit mi motor accident mi tam tuk an i hliam. Kan nu zong ai hliam, tantan nihin ni tiang a hma dam lo. Bawi peng nu ai hliam. Mi tampi kha ka chawh hnawh hna le remh dingmi kha ka remh hna. Tantan cu a dali eh, tantan te Clifford cu tantan kaltak awk ṭha lo. Hmun hnih hmun thumpi ah kiak. Cu chap bai ah cun a cheng tuk le tantan nih a kiah lonak lei kut khan thingte kai tlaih le Sia Clifford nih a ngal a kiakmi le a ke a parhmi vialte kha ṭha bal in a tuam kaltak awk ṭha lo. Bawi peng nu he lo tiah ka puak. Thaithawh ei lo mui tiang kan si cang a mui cang. Lam ah ka chiah le an pa nih hngah kha vante ka rawl zong cu ṭam ka tha ek le hiti te hin i chang ko ngakchia pa te ai hliam lomi um le khua nai te va kal lo va au hna ka tiah ka thlah le an hong zau ko la tiah ka ti le thlangle ka va zuang. Tahan i mirum a simi Mingmawi te hna kha an rak um ti lo. An sui dung an kut dong hrolh te le an ṭhi te hna kha a tlau sual la ka ti le ka la ka zal ah kai sat hnu ah ka va lan le motor tangah tlang sela ti ma si kha za sela si rua oh si za sela rak um Puno chum midang an um lo mi nangmah co mi ka ti. Zeidang ah rel la cu ka cawl kho bak lo atu tu hlut rak kek ka cawl kho bak lo patling lo ma ka ruat lai ci cu bawmtu na neih lo cu ti le khoi na thinphang hlah kan phak cang hi ka ti le ban in ka rawt mui le mui pah cang ramvai pa hong le hmai ah khin kal lok ah khin mi kan chanh la ka ti le e ka pu ka thisen hi a lum rih lo le ka ṭi tuk ka kal ngam lo ti a si ahcun hong ka zul a zulh tal ka ti le a ka zulh cu ti cun kan van siam le rem te kan chiah hnu ah chimmi cu Puno chum kan cancin hi zeihmanh theih awk a ṭhat lo caah ka phaisa kha cu bantuk bur ah cun ka chiah. Ṭha tein a ka chimh. A hong hram hruangmang mi cu ee chungkua le kohhran tan ti tur hmabak kan va neih tam nen. Chungkhar le Khrihfabu caah tuah dingmi tam tuk ka nei rih dawkaw Khrihfa upa fel tak a si. Cu vialte ka nei ko rih nain mu a ti le hram ruang ma na hnu ka cat thi a philh in ka tonmi thil ah hin ka philh khawh lomi si. Rian ṭuan ding Khrihfabu ca tam tuk ka nei rih. Ka chungkhar ca tuah ding kai tinhmi tam tuk ka nei rih. A sia herh tuk nain cat ko. Tutan zong ah hin Bena na pu le he hmunkhat ah rianṭuan ṭi ding tam tuk kan nei rih hi teh. Ti bu bak tein a theih ve ko bu bak hin zasel a bia te kha ka thinlung ah hin a hong lang. Amah he nai ah nan chungkhar caah cutin khati khan si selaw thil tuah piak cuti cun kan duh hna le tawmte khi kan i ruah. Cu zong cu zeihmanh ka saduhthah ka tuah piak manh lo, a hmuh zong a hmu manh lo. Seherhmi tampi kan nei. Pathian nih a lak ti dah lo hi cu zeihmanh chim ding kan neih lo caah ka Bible caang relmi te ah khan kan hong kir la le van ruat ṭhan hmanh u. Pathian lam Pathian nih hin a fale a kan dawtmi hi thil theihter a kan duh. Asinain theih a kan senh lomi a um. Hika hin ka upat ngaimi high school ka kal lio zongah ka saya rak si bal ca ka chimtu fim a ka chimtu si Dr. Kardon Za Ṭhio hi voikhat cu phung a chim la mah nih a thei ti hnga dak maw? Theih ko la nih cu a thluak ṭha le khoika i chim cu ka thei ti lo. Christmas hi ani hi ahohmanh nan thei lo ti. Hihi Pathian nih thei a kan set lo. Thei ciammam hna sawle Jesuh bia lo na ni a bia mi an tam tuk la ti. Cu bantuk cun Pathian nih hin theih set lomi tete kan nei. Ka rat lai vawlei ah ka rat ṭhan lai ah hin cun cuti cun thil a um lai khati khan thil a um lai ti kha a kan chimh i a kan theihter. Asinain zeitik thla ah, zeitik kum ah, zeitik caan ah a kan theihter a kan senh lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nunning a kan cawnpiak tuk. Hebru ngan pasarih ah minung caah voikhat cu thih dingin ruahcia si ko tiah a kan chimh ko. Asinain minung cu hihi nan vawlei si lo, hihi nan ram hlunmi a si lo, nan inn, nan lo taktak, nan umnak ding zungzal nan ram cu hihi si lo, khualtlawngmi nan si. Cucaah cun mi vialte caah thih cu voikhat hrimhrim an thi lai ti cu ruah ciami, khiah ciami a si. Nan thi lai ti cu a kan chimh ko nain zeitik ah na thi te la, kum zeizat ah na thi te la, cu ni ah na thi te la ti kha ahohmanh he a kan theihter a kan senh lo. Theihter hong kan theihter selaw kan thih hlan ah hin kan buai tuk hnga. Aw, ni zakhat lawng na duh cang le mu kan ti hnga. Ni 20 lawng na duh cang le mu kan ti hnga le zei le zei dah kan ti hnga le tuah lo le tuah lo vialte kan tuah hnga le tlolhmi hi tam tuk kan nei hnga tiah ka ruah. Sia ṭhio ma si ma si phung a chim ka theih ṭhan. Amah si ko rua ka ti. Nu pawl hmurhmul an neih lo hi ca ṭha tuk ti. Zeicahtiah cun hmurhmul nei lo an sam lawng an neih hmanh ah hin an duh le an kirter thur, an duh le an thlah thur, an duh le an phiarh thur le hmurhmul le bang nei hna sal cu an hmurhmul an ṭemnak le an ṭawnnak bak ah hin a buai tuk la. Cucaah cun Pathian nih hmurhmul nei a set hna lo a rak ti. Pathian nih hin kan thih ni le caan hi hong kan senh sal cu kan buai tuk la. A kan senh lomi si tikah ruah lo pak pi ah hin kan ton. Tuah dingmi tampi kan i chiah rih. Hitin si te seh timi tampi kan i chiah rih nain Pathian nih a lak ti dah lo hi cu zeihmanh a pa sinak in chim khawhmi ka nei lo. Kha tawi tein kum thong hnih le kum sarih kum ah khan ka fanu Julie he hin India ram i sizung minthang taktakmi Vellore sizung ah khin a nu kan kalpi kan thlop. Hika na nute nu kip le pasal zong nih zeimacan hung kan umpi. A pu cung zong nih cu lio ah cun Vellore sizungpi kan um lio ah cun kai chok i cauk an zuarnak ah ka va kal i cauk hmete pakhat ka hmuh. Cucu ka va zoh i ka lung ah ka la ngaimi te um le Who Pluck My Flower timi si. Cute cu ka lak i hi zeizat ka ti ka cawk. Cu ahcun ka rel. Ahodah ka pangpar a ka ṭawhpiak timi si. Ka van rel cu ka thinlung ah hin theih ka theih ning hi phundang te si. Hitihin a ṭialmi cu si. Dum congtu pa pakhat nih pangpar ai duh cemmi te ai zohthla ngaimi um ti. A um lo karah dum neitu pa hong le hong ṭawh. A inn ah ai tlunpi. A inn ah pangpar pan sinah ṭhu dingah ai kalpi. Cu tikah dum congtu pa kha hong le a pangpar duh tukmi ah an ṭawh caah khan a thin hung tuk. Ahodah ka pangpar cu a ka ṭawhpiak? Hodah ṭawt? A van ti hna le dum rianṭuan pawl nih an timi cu dum neitu pa kha a ra le a hong ṭawh ti an ti. A van i ruat tu mang le aw kei cu dum congtu lawng ka si le dum rianṭuantu lawng ka si le a neitu ka si lo. A neitu nih a duh i ai ṭawh i ai lak ahcun zeihmanh ka chim kho ti lo. A ta si tiah ti ti. Cute cu Julie nu kan vui lio i hi bantuk ruak kung zong ah khan tlangpi ka tarmi cu ahodah ka par dawh a ka ṭawhpiak tiah tlangpi ka tar i article ka ṭial i a chim zong ka rak chim cang. Si tutan zong ah hin cu dah lo cu zeihmanh chim khawhmi minung lei kap cun ka nei lo, kan nei hrim lo. A chanling tuk a si, a kumkhua tuak tikah siseh, Pathian rian ṭuannak dingah Pathian nih talent a pekmi vialte siseh, hi hi ti i kal ko dingah hin cun ruah awk kan thei bak lo. Asinain a neitu pa nih ai lak. Nizan ah khan article tawite Mirang holh in ka ṭial Clifford ka van edit ter le ka cauk zong cu Clifford nih Mirang holh in ka leh piak le na cauk ka tui tuk le a ti le zarh khat ah hin zat ceu bak a leh. Australia kal an i tim le lesei an kal. Lesei an phak hnu an van khirh hna. Ka cauk na let thlu rih lo le si ko cu ka ti. Le atu hi ka leh thlu cang ti le a leh thlu cang ca Australia zong kal khawh zong si te sala theih lo su. Mirang holh zong in ai let dih cang. Cute cu nan ka rel piak la ka timi kha si. Le tuah ding le ṭuan dingmi tampi kan neih lio ah zeihmanh puh ding kan nei lo. A neitu pa nih a duh le ai lak. Cu kong te cu tawite article ka ṭial, Mirang holh in ka ṭial, Lai holh in ka ṭial le ka Facebook ah nizan ah ka thlah. Mi tampi nih ngaihchiatpinak an van ṭial tung. Cu lakah cun Bena music thiammi, hlaphuah thiammi, hlasak thiammi, siangngakchia hruai a thiammi, Mirang holh thiammi, holh a thiammi pa ziah kha vialte na talent kha hmang ti lo dingin na kan liam tak ko ne. Kan i lungsak bak lo, kan in siang bak lo ti kha ka ṭial. Cu ahcun khi ka khan a ṭhu ve ko khi. Siaci Paul Zatlung Lian nih a van ka lehmi cu Bishop zeidang si lo. Pen a hi Pathian nih a pennak ah pray and worship leader caah duh le si ko amah nih ai lak a ti. Cucaah cun ahodah ka pangpar ah ka ṭawhpiak lai lak a neitu pa na ai lak timi he khan hika men ah si ti loin vancung khua zong cu mizo hla siamtu le bang nih cun vanram ah cun thisen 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 ti lo tiin bang loin kan zai ang a ti. Thisen tlanhnak kong hi zeitik hmanh ah ma ti loin a ti. Satan ah ai cangmi pa Lucifer zong kha praise and worship leader, music leader a rak si. Vancung ah hin music a um, hlarem an um, thangṭhatnak hla a um. Sia Paul nih a chim bantuk khan hi vawlei men ah si loin a pennak rampi ah khin pray and worship hruaitu si dingin Pathian na duh. Cucaah cun a ta si ai lak cang. Le ka chimmi he khan ka thinlung ah van i rem tuk le thazaang tampi a ka pek. Cucaah cun tucaan ah ngaihchiatnak ah kan ratpimi vialte hna ka nu paw chungin taklawng bak in ka hung chuak le taklawng in ka kir lai. Bawipa nih a pek midang si bak lo. Satan zong si lo, hell zong si lo. Bawipa nih a lak ṭhan. Hallelujah! Cucaah cun dawkaw Job nih khan Bawipa min cu thangṭhat um ko seh a ti cu. Zeicah? Bawipa nih a pek hnuah amah lila nih ai lak ṭhan. Satan nih ai lak ti lo, hell nih ai lak ti lo. A petu nih khan amah sin ai lak ṭhan. Cucaah cun dawkaw cucu fiang tuk in Job nih a theih tikah Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hihi ka theih, fiang tuk in ka hngalh. Ka taksa cu vawlei siammi cu a rop lai, rulrung nih ei lai, asinain amah khi a rak kir tikah vawlei bak ah hin a dir lai i hi ka taksa a rop, a thu, a maanmi lila hi a hong tho ve lai i hi ka mit hrimhrim hin amah cu ka hmuh cang lai. Hallelujah! Bawipa cu thangṭhat um ko seh. Cucu zumtu hna, rianṭuantu hna kan donghnak cu si ti kha nan zapi nan theihmi si, kan theih vemi si. Cucu nih cun kanmah chung zong siseh aho cio ka kip ah thihnak a tuarmi chungkhar cio zong in hnem hna seh, thazaang in pe cio hna seh. Pathian thluachuahnak nan zapi cungah thar in tlung ko seh. Hi vawlei sual muih chungah harnak tampi tong man si law hawi dawt na thlarau caan na ruat bal maw? Saupi kan nung ti lai lo. Caan donghnak ni ahcun an biaceih bawi hmai ah kan dir lai. Zungzal nunnak vanram nuam ah maw, zungzal hremhmun hell ah dah? Vanram nuam ahcun harnak um ti lai lo. Cinghngia le tuurun hna zong nuam in an leng cang lai. Chiandeih le cawfa hna zong hmunkhat an leng ṭi lai. Van sui khuapi nuam ah cun. Cu hmun kan phak tik ahcun ngaihchiatnak um ti lai lo. Sivai a ngeimi rul kan tongh zongah fahnak a kan pe ti lai lo. Cu hmun cu van sui khuapi, Khrih nih a ukmi ram, van Jerusalem thar nuam, thih ṭhan um ti lonak ram. Cu hmun kan phak tikah cun harnak um ti lai lo. Cinghngia le tuurun hna zong nuam in an leng cang lai. Chiandeih le cawfa hna zong hmunkhat an leng ṭi lai. Van sui khuapi.